ท่วมที่นี่โตบ้านนี้ละคุณท่วมหลังจากพายุเข้าเมื่อคืนนะครับนี่เมื่อคืนนี่กบดูนี่เลยนี่คูบบัวทันโดดเข้านี่ตัวไงโอ้อันนี้มาเลาะชมทุ่งนะครับว้าวพระอาทิตย์ทำอย่างไรนี่พระอาทิตย์นะน้ำท่วมนาสวยแล้วก็มีแม่ใหญ่นะครับขี่จักรยานมาลงน้ำยู่เลยนี่เนาะโอ้ทีเดียวนะโอ้ยน้ำเต็มไม้เต็มคันแล้วเราก็จะมาไถนาลงสายเราสิคันปูภาพนี่ปูยังสวยเลยเบ้อบรรยากาศยามแรงดึงดูส้มสวนปะเลิกมันนอนใช่โอ้ดารางงอแงไปพอดีเลยครับโอ้โหน้ำพอดีเลยวิวลีเรือจังวะก็มาดูสวนพริกก่อนนะครับอันนี้สวนไอ้ยังก็มาอย่างนะเท้ามาอย่างนะมักถั่วพูกับมักสไลด์งามนำมาก่อนกำลังเป็นมากโอ้ยสวนน้องเพชรนี่สิได้กินมาเนาะบ่าฝนลงแล้วดินมันเลยยุบลงนะดีแตกเกินมองดูงอกกระต่ายโอ้ยคอมเมนต์มาเลยเด้อเดี๋ยวปลูกงอกปลูกเดี๋ยวระวังDays. Say a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go
turn it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? เสียดายเนาะ Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. ผลผลิตเสียหายไปกว่า Morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go จาก by? พายุเข้าเมื่อคืน Go เสียหายก็เยอะแยะ by. Take your หลายเติบ time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed, locking the door. แค่เราเก็บไปแล้ว What's one morning late night? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sun rain, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn to Sunday? ก็จะมุ่ง When nobody's waiting on a call. And if we want a sun rain, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. งาม Can we just stay in bed and watch the world go? เก็บภาพสวยๆมาพันสำนีก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย